Ekitabo kya Yobu eshuura ya 29. Yobu okwijuka obusinge obuyabiirayine. Bwanyuma Yobu yagumizamu naacwa enfumu ze nagira ati: nkabasibwa ki mba nk'okunaabire ndi omu meezi agahingwire, nk'omu biro ebi Ruhanga yabiire andindiramu, etabaaza ye neeyakira aha mutwe gwangye. Nindaba omwirima ahabw'okuhwezesa kwe, nk'okunaabire ndi omushaija wahamya, obu Ruhanga yabiire akiine omukago n'eka yangye. Obwo ow'obushoborozi bwona akaba ari hamwe nanye, abaana bangye bankiikiize. Ebigyere byangye nibinabisibwa n'amate, n'orukiri nirunyiturira emigyera y'amajuta. Kunaabire nza aha irembo ry'orurembo, naata ekitebe kyangye omu mbuga, abasigazi bakaba bandeeba bampigiza, n'abagurusi biimuka beemerera, n'abanyiginya bakyeka bafama migye, batiire engaro aha munwa. Iraka ry'abakungu rihunamisibwa, endimi zibaramata omu nkanka. Okutu koona okwabire kumpurira kunyetohirirwe, n'eriisho eryabiire rindeeba rikihamya. Ahabw'okuba nkaba njune omworo wabiire ataka neefuuza etiine kihwera, orikwenda kufa anshabira omugisha, kandi nkaba ndeetera omutima gw'omufaakazi kweshongora ahabw'okushemererwa. Abanjwara okwishikirira kumpika, obwinganisa bwangye bukaba buri nk'omunagiro n'ekikwemba. Empumi nkaba zibeera amaisho, n'ebirema mbibeera amaguru, nkaba ndiishe w'abooro, n'abo ntari kumanya mbuririza ekiri kubasaasa. Nkaba mpigura emba z'abasiisi, mbanagisa ebibiina omu maino. Omu biro ebyo nkaba ngira nti ndyagwa omu kyashuri kyangye, nkanyisa ebiro byangye bibe nk'omushenyi. Emizi yangye erandire omu maizi, n'amataagi gangye gatondweho orume burugyeho obusheshe. Ekitiinisa kyangye kigume kibe kisya, n'obuta bwangye bugume buri busya omu ngaro zangye. Obwo abantu bakaba bantega okutu, bategereze kindahanuure bahunami. Kunaabire mpeza kugamba, bakaba batagarukamu, ebigambo byangye bibatonyereraho. Bakaba bantegereza nkabategerize enjura, bashama nkabategerize enjura ya katumba. Nkaba mbashekyerera behwire amasiko, kandi bakaba batamaraho kushemuka. Nkaba mbihiramu ebarakore, nshitami nabo nk'omukuru wabo. Mbaturiramu nk'omugabe omu ngabo ze, kandi nk'ori kugumya abari kucura.